Iawn ta, mae crempogs yn really syml i wneud. 2 mydr o flawd codi, 2 mydr o lefrith, 2 wy, pinsiad o halan, a just whiskio'r batter tan ma'n smooth. Bach o fenyn yn y badall ar wres canolig a leidlo'r batter mewn. Unwaith mae wedi dod yr rhydd, mae'n barod am y flip. Nailed it. Iawn ta, crempog di wneud. Ideal. Dwi'n bach o caws Cymreig fyma a dwi'n bach o gruyere mwyn am di toddi yn unreal. Ti'n methu cael crispy pancakes heb breadcrumbs really cheap, really orange. Dwi'n mynd mewn a bara ydy breadcrumbs am mor orange. Anghofia, panco a breadcrumbs posh i hwn. A star of the show. Waw. Dwi'n lyfio fo neu rhywbeth really bitter rhad. Ond efo truffle, werth 70 quid, be gei di well. Iawn ta, sos caws. Dim bach o menyn, so jyst neud rŵ bach. Unwaith o'r menyn di toddi fewn a dim bach o blawd. Fewn yn slo bach efo llefrith. Dwi'n cario ymlaen whiskio'r llefrith i fewn tan dwi efo sos gwyn tew. Wedyn off y tân cyn adio'r caws di gratio. Glyfu cheddar Cymreig a gruyere eithan gwy neis. Dwi'n taflu cubes o ham Cymreig i mewn, bach o halan a pupur, cyn gratio'r nuggets stunning ma o aur du. Cael ei lliw ar y truffle. Dos na'n blas fatha fo, mae'n nutty, mushroomy a llawn umami. O, dwi'n hapus hwnna wan. Gadael hwnna cwlio lawr wan, cyn rhoi hwnna mewn yn y crempogs. Unwaith mae'r filling di oeri, dwi'n pacio'r pancakes ma a brwsio chydig o wy ar yr ochra fel bod y filling ddim yn dod allan pan maen nhw'n cwcio. Wedyn dwi'n rhoi nhw yn y blawd a'r wya a gwneud y siŵr bod nhw'n cael cyfryn da o'r breadcrumbs oren crazy ma. Ac ar ôl hanner awr yn y popdy ar 180, mae'n amser crempog crispy. A unig peth sy'n gorau syrfio crispy pancakes ydy efo hot sauce favourite chdi. Dwi'n really hapus efo sy'n hyn troi allan, ia. A am y brethiad cynta, dwi ddim yn mynd am dip, dwi jyst eisiau blasu y crempog crispy. O, ti'n beth, mae'n teimlo dal really boeth ond dim ots na fo. Mae'n blasiad a just crispy pancake, ond million times mwy next level, ia. Mae'r breadcrumb a'r pancake yna jyst yn hwnna di'r blas, ia. Hwnna di'r blas nôl yn y early 90s, to. A mae truffle yna jyst yn mynd â fatha intergalactic. Dwi'n gael hyn, Christopher's Intergalactic Crispy Crempogs.